remove high-heeled shoes, as these may damage the slide. スライドを使用する際は両腕を前に伸ばし上体を起こして滑ります。 Put both arms out. Sit up straight. 座席ポケットの安全のしおりをご覧ください。 Please look at the safety instructions card in your seat pocket. ご質問がございましたら客室乗務員にお尋ねください。 If you have any questions, please contact a cabin attendant.
伊丹空港に着陸いたしました。今日は向かい風が強く飛行に時間がかかったため到着が遅れご迷惑をおかけしたことをお詫びいたします。ベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。物入れを開けたときに手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。飛行機はターミナル12番ゲートに到着する予定です。年末年始は混雑が予想されますので、スムーズな搭乗案内と確実な手荷物収納のため、この次のご利用の際にもできる限り手荷物はお預けいただきますようご協力をお願いいたします。今日もスターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございました。次のご搭乗をお待ちしております。Ladies and gentlemen, we have landed at Osaka International Airport. Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the captain turns off the seatbelt sign. Take care when opening the overhead compartment as baggage may fall out. From now on, you can use electronic devices that emit radio waves. However, please refrain from talking on cell phones out of consideration for other passengers. This flight will be arriving at gate number 12 of terminal. Thank you for flying with ANA, a member of Star Alliance. We look forward to seeing you.